Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Нала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. 15 шықәса ҵит Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа Аԥсны еиҿкаауижьҭеи. Азнеишьа ҿыц иабзоураны «Алашара» ахәԥса аизгара 12 процент рыла еизҳаит. Аԥсуа радио иахыҵит 92 шықәса, аколлектив дрыдныҳәалеит Аԥсуа телерадио еилахәыра ахантәаҩы Ирина Агрԥҳа. Мшаԥымза 30 рзы 15 шықәса ҵит Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа Аԥсны еиҿкаауижьҭеи. Ари арыцхә иазкын аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә. Мшаԥымза 30, 2009 шықәса рзы Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшьи усҟантәи Урыстәыла Ахада Дмитри Медведеви ҳҳәынҭқарратә ҳәаақәа рыхьчаразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Убри аҽныҵәҟьа Аԥсныҟа иаашьҭын Урыстәыла афедералтә шәарҭадара маҵзура аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ. 15 шықәса рыҩныҵҟа ҳҳәаақәа еицырыхьчоит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥи Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзуреи. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ари амш рыдиныҳәалеит аҳәаахьчаратә усбарҭа акомандаҟаҵаҩцәеи уи аилазаареи. Поздравляю вас с празднованием 15-летнего юбилея Пограничного управления Федеральной службы безопасности Российской Федерации в Абхазии. 30 апреля 2009 года в Москве президентами Сергеем Багапш и Дмитрием Медведевым было подписано соглашение о совместных усилиях по охране государственной границы Республики Абхазия. Российские пограничники под командованием первого начальника пограничного управления ФСБ России в Абхазии генерал-майора Юрия Звырика прибыли в нашу республику и вот уже 15 лет несут службу совместно с абхазскими пограничниками. Уважаемый Андрей Юрьевич, сегодня под вашим командованием российские пограничные войска играют ключевую роль в поддержании стабильности и обеспечении безопасности в нашей стране, являясь надёжным барьером перед попытками нарушения мира со стороны Грузии и её сторонников. Народ Абхазии глубоко признателен доблестным российским пограничникам, которые, рискуя жизнью, обороняют наши рубежи. Сегодня мы отдаём дань светлой памяти и благодарности подполковнику Василию Квитко, прапорщику Андрею Удальцову, погибшим, выполняя свой долг, охраняя покой жителей Абхазии, покой наших матерей, детей, родных и близких. Дорогие друзья, эта юбилейная дата является ещё одним подтверждением стратегического союза и дружбы наших государств. Позвольте мне искренне поздравить вас с этим знаменательным юбилеем и пожелать мира, успехов в вашем благородном служении интересам Республики Абхазия и Российской Федерации. Благодарю за внимание. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аҳәаахьчаратә усбарҭа аруаа рымшныҳәа рыдиныҳәалеит. Имариамыз аамҭазы 2009 шықәса рзы аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩын. Убри аахыс Аԥсни Урыстәылеи рҳәаахьчаҩцәа ҩаӡара ҳаракыла рус нарыгӡоит. Ҳҳәынҭқарра ашәарҭадара аԥырҵоит, иара убри алагьы Аԥсни Урыстәылеи ҳаиҩызаратә еизыҟазаашьақәа дырӷәӷәоит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Александр Анқәаб дара ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, досу рҭаацәарақәа рҿы аманшәалара. Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа Аԥсны руалԥшьа нарыгӡоижьҭеи 15 шықәса аҵра амш рыдиныҳәалеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи аманшәалареи. Официалла атранспорт азы ахәԥса иацымлаӡеит, амашьына рныҟәцаҩцәа рхала иӡбаны ишьҭырхит. Абас рылеиҳәеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба Аԥсуа телехәаԥшраҿы имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы. Иҳаҳауа ҳалагеит, атариф иацлеит ҳәа, аха убри аан аминистрцәа реилазаара аус еиԥш ақәҵара рыдрымкылаӡеит. Атранспорт усбарҭақәа зегьы адҵа раҳҭеит ишьҭырхыз ахәԥса ладмырҟәыр алицензиа шрымырхуа азы. Апресс-конференциаҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Апресс-конференциа аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит ҳапрограммаҿы. Апресс-конференциаҿ Џьансыхә Нанба убасгьы иҳәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәан Тҟәарчал араион актәи Беӡиа зыҩны амца ацраланы иблыз аҭаацәара Аҟәа аҩны шырзаархәаз. Аҭаацәа ари аҩны ргәаԥхоит, рыбзазара шьақәдыргылоит, иҳәеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ. Ҳтәылаҟны афымцыԥхьаӡага ҿыцқәа рықәыргылара аус активла ицоит. Урҭ ахьықәгылоу аҭыԥқәа рҿы ҩымз инареиҳаны абонент ахәԥса имшәар, автоматла алашара ыцәоит. Ас еиԥш азнеишьа иабзоураны алашара ахәԥса аизгара 12% рыла еизҳаит. Урыстәылатәи ҵарауаҩык иҳәон, аԥсҭазаара аҟны зегь рыхә рымоуп, хәыда-ԥсада уаҩы акагьы иоуӡом ҳәа. Ус анакәха, досу иуалуп арҭ ажәақәа ихахьы иааганы рықәныҟәара. Иҟам тәылак алашара ахә ахьырымшәо. Ари ахә зыхшәаатәу тауаруп, амобилтә еимадара, амашьына абылтәы, афатә аалыҵқәа уҳәа ирацәаӡаны есҽны ҳхы иаҳархәо атауарқәа реиԥш. Ари апроцесс ҳара ҳтәылаҟны уаҩ рыцҳашьарыла имҩаԥысуеит. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны ауаҩы иҭагылазаашьа аилкаара аӡәгьы иҽазишәаӡом. Ҳхы иаҳархәо алашара ахә ахшәаара ҳҭахӡам. Афымца лашара аиҷаҳара ҳалшом, аха убри аан аинтернет, ателефон уҳәа аԥара ҭаҳҵоит, мышкы уи ада ҳхахьы иаҳзаагом. Ас еиԥш азнеира абанӡаиашоу? Ари азҵаара аартны иаанхоит. Ҳтәылаҟны афымца лашара аҭагылазаашьа аиӷьтәразы активла ицоит аусурақәа аԥхьаӡага ҿыцқәа рықәыргыларазы. Урҭ харантә иурцәартә аҭагылазаашьа узҭо мыругақәоуп. Иахьатәи аамҭазы иааизакны Аԥсны иқәыргылоуп 25 нызқь рҟынӡа. Аԥхьаӡагақәа рықәыргылара апроцесс иалагеижьҭеи ауал зқәу ауааԥсыра рҿы алашара аҿыхрагьы иалагеит. Аха уаанӡа уи узгәаҭомызт, избанзар аԥхьаӡагақәа маҷын. Ҩымз еиҳаны изымшәаз, ҩымз еиҳаны изқәу ауал, нас асистема арцәарахь инагоит, нас ианыцәалак анаҩс, ахә умшәакәа иузаҿакӡом. Ауал ирықәу аҟынтә 100%-к акәымкәа абжа ршәаны иаҿалоу убыс иҳадкыланы иҳамоуп. Егьырҭ, нас, аҭыԥқәак ыҟоуп, ауааԥсыра дасы излымшо, альгота иаҵанакуа иҟоу ауааԥсыра ҿыц альгота нас иҭаҳгалоит, анаҩсангьы нас цхыраара раҳҭоит, аха зынӡа акагьы мшәаӡакәа иаҳзаҿакӡом, уа нас абжа еиҭабжа нас рылганы абас иаҿаҳкуеит. Аԥхьаӡага ахьықәгылоу ахала алашара ыцәозар, уи ахьыҟам аҭыԥқәа рҿы алашара арцәара ҳәарада иуадаҩуп. 40-ҩык рҟынӡа абонентцәа рҟны хаҭала инеины афымца цәаҳәақәа ҿахҵәаны алашара аҿыхын. Зынӡаск абри, нас, кыр шықәсала, 10 шықәса рыла иахьырымшәаз аҭыԥқәа, убра еиҳарак, нас, ақәыӷәӷәара ҭаны, убра, убарҭ аҭыԥқәа рҟны аус ҳуеит, аха алшара, нас, алшара ҳәагьы, аҩыза аиҿкаашьа амза иҭагӡаны, зегь Аԥсны зегьы урылсны иаҿахҵәаны ҿыц аҿаԥшьра даара иуадаҩуп, убри иахҟьаны, нас, амза иҭагӡаны ҳахьӡаӡом, аха, нас, аамҭа кьаҿк иҭагӡаны ҳрылсуеит. Азакәан ишаҳәо ала, афымца аҭира аусбарҭа аусзуҩцәа ҩымз инареиҳаны алашара ахә зымшәац абонентцәа адырра рымҭакәа раҿыхра рылшоит, аха ҳара зегьы ҳаԥсуаауп, иҳамоуп аилкаара, убри аҟнытә излаауа ала адырра ҟаҳҵоит ҳәа азгәеиҭеит Саид Блабба. Нас аинтернет аҿоума, нас ателевидение алоума, нас ирылаҳҳәоит, нас иахьырацәам, нас ҳрыхьӡартә иахьыҟоу, қьаад ианҵаны адырра раҳҭоит, нас арцәара шақәшәо аамҭа хәымш ирҭагӡаны ҳәа. Уи нас ауааԥсыра аҩнытә хархәара змоу афымца, урҭ ҳрыхцәажәозар, егьырҭ нас организациақәа, аԥара зырҳауа организациақәа рҟны уаагьы амыругақәа нас ақәыргылара ҳаҿуп, имаҷымкәа иқәҳаргылахьеит, урҭ рҟны ахәԥсашәара аҟны проблема ҳамаӡам, ауадаҩра уиаҟара иаҳа иаҵаӡам, избанзар нас зегьы ашәара иршәоит, 100%-к изыргоит, нас урҭ организациақәа. Егьыс, абиуџьеттә организациақәа ари азбжа иҭагӡаны, нас, макьана ԥарала еиқәшәам урҭ ыҟоуп, урҭгьы ҳарзыԥшуп. Иҳаҩсыз амчыбжь иҭагӡаны 500-ҩык рҟынӡа абонентцәа ирыҭан «Алашара» ахәыршәаразы адырра. Урҭ рахьынтә 200-ҩык роуп арҵәара аҟынӡа инамгакәа изшәаз. Аԥхьа амаругақәа ахьықәҳаргылахьоу, ауаа ахьашьцылахьоу, уа нас арҵәара аҟынӡагьы инаргаӡом, избанзар ирдыруеит амза анынҵәалак ахәырымшәар ишыцәоу, нас абжә ҿыц иашьцылар ҟаноуп еиҳарак ауадаҩра ахьоу, избанзар арҵәара аҟынӡа инаргоит, агәынамӡара рацәоуп, аицәҳарақәа ҟалоит, аиҿыхарақәа ҟалоит, аха нас аилкаара амазароуп, ари ҳаԥсы зқәу системоуп, ари нас аиҷаҳара шаҭаху аилкаара аҭахуп. Аԥхьаӡагақәа ахьықәҳаргылахьоу аҭыԥқәа рҟны афымца ахархәара еиҳа иагхеит, избанзар ауааԥсыра «Алашара» аиҷаҳара еиҳа иалагеит ҳәа азгәеиҭеит Саид Блабба. Насгьы ианықәҳаргыло изакәандаратә цәаҳәақәа ирымоу нас аҿахаҳҵоит, нас фазак алоума, хфазак алоума, нас иақәшәо, иахәҭоу ақьаадқәа змоу, измам, убырҭ зегьы-зегьы нас ахы иқәҵаны, закәантә ус мҩаԥаҳгоит, абонентцәа нас ишахәҭоу афымца ахархәара арҭаларц азыҳәан. Убри ахҟьаны ахархәара иагхоит, нас даара ҳа ҳзыҳәан уи нас иҳараку, зны аԥхьа иаҳзықәгылоу азҵаара афымца ахархәароуп, иара аԥара аизгара аасҭа, избанзар аиҷаҳара даара ирзыцәгьоуп ҳауаажәлар, убри аиҷаҳара ҳаламгар, есышықәса ишыжәбо еиԥш, ҳҳәынҭқар миллиардла аԥара, нас Урыстәыла ҳацхрааны, абас миллиардқәа рыла аԥара шәаны иаҳзымхо афымца аахәара ҳаҿуп. Ҵыԥхтәи, нас, азбжа уахәаԥшуа, ианвар-март ирҭагӡаны 20 процентк ыҟан, нас зынӡа Аԥсны зегьы еилагӡаны ахәԥса аизгара. Иахьа сынтәатәи ашықәс иҭагӡаны ианвар-март еиҿарԥшны уахәаԥшуазар, 32 процент рҟынӡа аҩаӡара амоуп, 12 процентк рҟынӡа еизҳаит. Аԥхьаӡага ҿыцқәа рықәыргылара аус анаҩсгьы иацҵахоит, избанзар уи алҵшәа бзиа аанарԥшуеит. 15 мшы ирылагӡаны ҳтәылахь иаараны иҟоуп даҽа 20 000 рҟынӡа амыругақәа. Урҭ ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа иқәыргылахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Гәдоуҭатәи аҟәша азы капан ду арҩашьыгатә маҭәашьар рымырхит Таџьикисҭан атәылауаа. Иаанкылоуп хҩык, иара убасгьы Тҟәарчал араион аҟны инхо иганахьала аӷьычра зашьа-ус хацыркуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Галтәи аҟәша оперативла иҟаҵаз ацәгьоура аарԥшра рылдыршеит. Шәахәаԥш аусбарҭа апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Таџьикисҭан атәылауаа 2003 шықәса рзы ииз Мумиджонов Исламчон Амаџон-иԥеи, 2003 шықәса рзы ииз Насиров Давуд Амунулон-иԥеи, 2004 шықәса рзы ииз Насиров Алиџон Амунулон-иԥеи ааныркылеит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирымаз аоперативтә информациа агәаҭараан Гәдоуҭа араион Кәланырхәа ақыҭан. Дара аанкылан арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазаара, алагаҩагара, маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа ззырҳәо рхархәара аларҵәара рнапы алакын ҳәа гәҩарас иҟаҵаны. Мумиджонов Исламчон хаҭала иеимдараан амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит аилаҳәарақәа жәба ишкәакәац илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз. Иара убасгьы уи идырбалеит ихьӡала иҟаз атәылауаҩ шәҟәы, амашьына рныҟәцаразы азин изҭо аршаҳаҭга, абанк хсаалақәа, амобилтә телефон, 410 мааҭ анапынҵа аԥара. Атәылауаҩ Мумиджонов иҳәеит, хыхь зыӡбахә ҳәо атәылауааи иареи еицәажәаны, хьыӡшьарас таџьык ҳәа измаз аӡәи дареи амобилтә телеграмма ахархәарала ирарҳәоз аҭыԥқәа рҟны закәан шьаҭада иаахәаны ирымаз арҩашьыга шаладырҵәоз, маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала Гәдоуҭа ақалақь аҟны амҳаџьырқәа рбаҟа азааигәара. Аҩбатәи иаанкылаз рахьтә Насиров Давуд иеимдараан, Еиқәа Џьыбеи Кьаҿ рҟны иԥшаан арҩашьыга згәылаԥсаз аилаҳәарақәа жәба, адокументқәа, абанктә хсаалақәа, амобилтә телефонқәа ҩба. Алиџон Насиров убасгьы идбалан аларҵәара иазырхианы имаз ԥшьеилаҳәарак, уигьы гәаҭараан имхын. Иаанкылаз иҳәеит, маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рыла Аԥсныҟа арҩашьыга аларҵәаразы дшааз, иара ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟаиҵахьаз аҭыԥқәа ҭыхны амобилтә телеграмма ахархәарала ркуратор хьыӡшьарас таџьык ҳәа измаз изишьҭуан, уи азын изыршәараны иҟан 20 000 мааҭ аԥара. Иаанкылази аш ашаҳаҭцәеи алархәны ацәгьоуцәа зыӡбахә рҳәаз аҭыԥқәа гәаҭан. Убас Гәдоуҭа араион Кәланырхәа ақыҭан иԥшаан маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа фба. Ара иаларҵәан даара иџьбароу арҩашьыга, урҭ аахәаҩ иҟынӡа изымнаӡеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаара иаанарԥшит, иаанкылаз ирымхызи маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәеи рҟны иԥшаази арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан ишартәаз 25 грамм 268 миллиграмм. Атәылауаа Мумиджонов Исламчон Амаџьон-иԥеи, Насиров Давуд Амунулон-иԥеи, Насиров Алиџьон Амунулон-иԥеи рганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаданы, Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара ҟәша Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәан еидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Гәдоуҭа араион ӡбарҭа ақәҵарала зыӡбахә ҳәоу атәылауаа ырбаандаҩуп. Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа асоциалтә ҳақәа рҟны амониторинг амҩаԥгара иабзоураны аҭыԥ змаз ацәгьоура атәы еилыркааит. Иҳәатәуп ари ацәгьоуразы азинхьчаратә усбарҭақәа рахь арзаҳал аҩны ишалаҵамыз. Арҭқәа ирыбзоураны ԥшаԥымза 23 рзы Гал ақалақь анхамҩатә аалыҵқәа рыдәқьан аҟынтә атәы мазара иӡеит ҳәа зыгәҩара рымаз ихаҭара шьақәыргылан. Иара убри аҽны ацәгьаҩ даанкылан, 2064 шықәса рзы ииз Ԥачулиа Рубен Гурам-иԥа Тҟәарчал араион аҟны инхо иоуп. Иаанкылара аамҭазы иара амилициа аусзуҩцәа рҿагылара ааирԥшит, убасгьы иакәымла драцәажәон. Анаҩс иаанкылаз иганахьала иазыҭҵаз аоператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан Патрахәыҵ ақыҭан иаанкылаз инхарҭа аҭыԥ аҿы иԥшаан аџьаԥҳаны зцыз асистема Калашников иаҵанакуа 5,45-тә акалибр змоу автомат. Тҟәарчали Гали рраионтә усбарҭақәа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа хымцабџьари аџьаԥҳаны ылыргеит. Иара убасгьы атәылауаҩ Ԥачулиа инхарҭа аҭыԥ иаҵанакуа аҵакыра аимдараан амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит Галтәи адәқьан аҟынтә иӷьычыз аргыларатә маруга. Аӷьычра афакт азы Рубен Ԥачулиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ашьаус хацнаркит. Ахымцабџьар амхра афакт азы аматериалқәа Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәшахьы инашьҭуп. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы Ԥачулиа аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Лыԥсҭазаара далҵит аҵарауаҩ, аҟазара аҭҵаара акандидат, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсуа ҭҵааратә институт аетнологиа аҟәша аҭҵааратә усзуҩнага Мери Мушьни-иԥҳа Ҳашба. Мери Мушьни-иԥҳа лыҭҵаарадырра азкын амузыкатә фольклор. Лара 1974 шықәса инаркны акыр шықәса инеиԥынкыланы аус луан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны. Мери Мушьни-иԥҳа еснагь активла далахәын Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуаз еиуеиԥшым жәларбжьаратәи зегьы еидгылоутәи аҭҵаарадырратә конференциақәа, афорумқәа, апленумқәа. Мери Ҳашба 1991 шықәсазы Миклухо-Маклаи ихьӡ зху аетнологиеи антропологиеи ринститут аҿы илыхьчеит адоктортә диссертациа. 2008 шықәсазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәыла акорреспондентс далхын. Мери Мушьни-иԥҳа Аҳашԥҳа еицырдыруа аетнограф, амузыкаҭҵааҩ лоуп. Ну, ижәдыруеит ибзианы, лаб дызусҭаз, еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, апрозаик, ажурналистикаҿы акьыԥхь џьабаа рацәаз лаҳәшьагьы аԥсуа музыкатә инструментқәа ҭылҵаауан. Лара лыԥсҭазаара далҵит 28 шықәса аналхыҵуаз. Ну, иҟоуп иаанханы лышәҟәқәа, уи адагьы еизылгаз аматериалқәагьы изҳәаз еиԥш. Мери Мушьни-иԥҳа лара гәҭакыс илымаӡамызт анаука аҽазкра. Абри лаҳәшьа абас анлыхь, машәырла лыԥсҭазаара даналҵ, заа аԥсҭазаарагь сҭахымызт, лҳәеит, азыҳәаны, сани саби сазааргеит, баҳәшьа лус иацыбҵароуп. Иҵабыргны убри далагеит. Далагеит аԥсуа шәақәа рыҭҵаара. Ишыжәдыруа еиԥш, илыхьчеит акандидат диссертациагьы, адоктортә диссертациагьы. Аԥсуа шәақәа иахынӡалылшоз дазнеины иҭылҵааит. Ну, сара дахынӡаздыруа аколлектив аҿы аԥсуа институт бзиа лбон. Нас еиҳараӡак ауп аус ахылуаз, 1974 шықәса инаркны, иахьа уажәраанӡа уа аус луан. аиҳабыра иҟаз абиԥара рҟнытә сара уахь ҽԥныҳәа смаҳацызт, ларгьы убас бзиа дырбон, пату еиқәырҵон. Ашьыжь асааҭ 10 шыҟаз Аԥсуа ҭҵааратә институт ахыбра ҭыԥк аҿы амца акит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа иаразнак амца дырцәеит, ахыбра ааха ӷәӷәак маиуӡеит. Абри атәы аанацҳауеит аминистрра апресс-маҵзура. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсуа радио иахыҵит 92 шықәса. Иара иалнаршахьоу рацәоуп. Аԥсны аибашьра анцоз ашықәсқәа раан аинформациа аларҵәаразы ароль хада нанагӡон. Ианысит иуадаҩыз, аха акрызҵазкуаз амҩа. Иахьагьы аԥсышәала ахьхьаҳәа ицәажәо Аԥсуа радио аусура иаҿуп. Аколлектив арадио ашьақәгылара амш рыдылныҳәалеит Аԥсуа телерадио еилахәыра ахантәаҩы Ирина Гырԥҳа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ицәажәоит Аҟәа, аефир аҿы иҟоуп Аԥсуа радио, дыҟамзар ҟалап знык иадамхаргьы абарҭ ажәақәа змаҳац. Ашьыжьтәи адырраҭарақәа, «Аԥсадгьыл абжьы», арубрикақәа, амузыкатә программа, ажәабжьқәа уҳәа Аԥсуа радио цәаҳәаҿы ԥсышәала ахьхьаҳәа ицәажәо имаҷым азыӡырҩцәа ирыдыргало. Аԥсуа радио 92 шықәса иалагӡаны инанагӡо ароль ҳаракуп. Иахьа иара аҿиара мҩа иануп. Арадио ашьақәгылара амш аколлектив ирыдныҳәало Аԥсуа телерадио еилахәыра ахантәаҩы Ирина Агырԥҳа илҳәеит аихшьалақәа рыҟаҵара ишаамҭоу. Ирыгу-ирыбзоу, иалагалахо рҿыцрақәа уҳәа ирылацәажәеит. Аԥсуа радио адиректор Адгәыр Гәынба иазгәеиҭеит арадио знысыз амҩа шымариамыз, иахьа иахьынӡаалшо ҳаамҭа иақәшәо атехника ала арҿиара амҩа иануп. Иҟаҵатәу рацәоуп, урҭ зегьы маҷ-маҷ ҳазнеиуеит, иҳәеит иара. Иагу шмаҷымгьы, иара, ишԥасҳәари, иазыԥҵәоу аефиртә аамҭа иақәыршәаны иҭышәынтәалоу ефирны уахәаԥшыр ауеит. Избанзар, абри ҳара ҳусура ус иҟоуп, афымца еиԥҟьарақәа даараӡа ҳаус еиҵанарҟьон, сара раԥхьа абра арадиоҿы аусура саннеи, уи зынӡа исызлацәажәо ефир, ишицо ефир, ԥырхага амаӡамкәа Аԥсны, Анцәа бзиара ҟаиҵа, Аԥсны зегьы алашарацәаргьы, ҳарҭ ҳаефир шцалац ицалоит. Уи нас атехника адгыланагьы зегьы еиқәдыршәоз усуп. Арадио иԥылараҿы аколлектив иагу-иабзоу иалацәажәан, иазааҭгылан аҳәынҭқарра ацхыраарала иаарласны астудиа ҿыц аԥҵара ргәы ишҭоу. Ирина Агырԥҳа илҳәеит арадио еснагь ишгәцараркуа, ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа рыӡбара ишазыхиоу. Абыржәы иааиуа ашықәс азы ҳара иҳамоу ҳабиуџьет аҿы аԥарақәа иаҳа шәара шәышҟа, арадио ашҟа идәықәаҳҵоит ҳәа иаҳҳәан, убри ҳалагеит. Абри аремонт аума, атехнологиа аганахьала, абри аефир аиҿкаара атехнологиа ҿыцқәа рганахьала даҽа мҩак ақәҵара азыҳәан иаҭаху абри раԥхьатәи ашьаҿа дуқәа ҳәа акрыҟазар, абыржәы абри ашықәс азы ҳгәы иҭоуп. Иахьа Аԥсуа радио иамоуп алшара ишиашоу ицо аефир асоциалтә ҳақәа рҿы дырбара. Адгәыр Гәынба иҳәеит, адырраҭара «Аԥсадгьыл абжьы» аҳәаақәа ирҭагӡаны Ҭырқәтәыла иҟоу ҳдиаспора рыҽрымаданы аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара гәҭакыс ишрымоу. Иаҳа алшарақәа аныҟоу аамҭа азыҳәан иҳацәхьысҳап, убри аганала иаҳцәагоу ыҟоуп, ахада аредактори сареи ҳаицәажәахьеит, хаҭала сыҽимыздахьеит Аҩӡба ахаҭарнак, адырнеқьқәа зегьы рҭелқәа сзааишьҭит, аха иаҳарҩык абызшәа рыздырӡом, нас, ара, нас, аус утәуп, ҭарџьман дадыԥхьалан ирацәажәатәуп, абри арадио, нас, а-QR-код амоуп, ирзысышьҭит, распечатать ҟаҵаны адырнеқьқәа рҿы икнарҳар, нас инақәдырԥхар, асаит ашҟа инеиуеит иаразнак, ртелефон нақәдырԥхар. Уи аҩыза ус ҟаҵаны иҟоуп, аимадара убри аганахьала иҳамоуп, аха дырраҭарак ҳҭахуп, иахьа уажәраанӡагьы иаҳзыҟамҵаӡац, аимадарагьы ахьӡыҵаны, абри адырраҭара «Аԥсадгьыл абжьы» аҳәаақәа ирҭагӡаны, уаатәи аԥсшәа здыруа ауаа лархәны, иахьа атехника ыҟоуп, алшара ҟоуҵаа ҟаҳҵарц азыҳәан. Арҿиаратә гәацԥыҳәара даара ихадоуп аколлектив аҿы. Шәус бзиа ибаны шәаназнеи, уи зегьы ирыцкуп ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы. Ус зҳәаз ыҟоуп, маҷк аҽаԥсахит арадио ҳәа. Сара сахьахәаԥшуа маҷк акәӡам, даараӡа ирацәаны аҽаԥсахит. Ишәҳәогьы, ауаа шаашәыԥхьогьы иҟоуп иҿыцра алагаларақәа. Есыҽны маҷк акәзаргьы, мчыбжьык ахь знык акәзаргьы, иҿыцу акы аныҟалак, уи иаанаго аҿиара амҩа иануп ҳәоуп. Есымша акы аҽамԥсахкәа ианыҟоу, убысҟаноуп џьарак уанаангыло. Шәара ишәымоуп арҿиаратә хақәиҭра. Иахьа иаашәыԥхьада, иарбан зҵаароу ишәҭаз, ишәеиҳәеи ҳәа, уи зыҟаӡам, уигьы сара сгәы ишаанаго ала ахә шәшьоит ҳәа сгәы иаанагоит, шәара арҿиараҿы ишәымоу ахақәиҭра. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, иҟоу аԥсахрақәа зегьы иаҳбоит. Арадио лассы-лассы ҳазымӡырҩуазаргьы, усгьы еилаҳкаауеит. Шәеиҳабы, шәара, даара абас ҭаацәашәала аус ахьеицыжәуа гәахәараны иҳадаҳкылоит зегьы. Иахьатәи арадио аколлектив аҿы аус зуа реиҳараҩык акыр шықәса уи аџьабаа зызбахьоу роуп, иҟоуп аҿаргьы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы арадиопрограмма аҿыцрақәа маҷымкәа иалагалоуп. Аԥсуа телерадио еилахәыра адиректор хада Ирина Агрба арадиоколлектив рымш ныҳәа рыдныҳәало ирзеиӷьалшьеит арҿиаратә гәацԥыҳәара. Зегьы бзиа еицаабо Аԥсуа радио знысыз амҩа мариам. Ҳара ҳхықәкы егьырҭ арадиостанциақәа ирыҵамхо ҳхатәы бызшәа аӡы рызго акы акәны аҟаҵара ауп, ус егьыҟоуп, лҳәеит лара. Ателехәаԥшра аҵкысгьы ҳаныхәыҷыз инаркны ҳара ҳзыдҳәалаз арадио акәын. Уи сара сызҵанакуа абиԥара ус еиԥш иҟан аҟынтәи. Ари ҳҭоурыхоуп, ари ҳдоуҳа иреиӷьӡоуп, амала арадио ҳтрадициа, ҳҭоурых аҿы анаангылара ҳдыруеит аԥсуаа акы ҳаналацәажәо, иаҳԥеиԥшу, ԥеиԥш бзиа убри иахәҭакны иҟалароуп. Убри аҟынтәи ҳрыҵамхароуп аконкуренциа ҳзыҟазҵо егьырҭ арадиокомпаниақәа. Ишәыдысныҳәалоит. Аусурахь шәанцо шәылахь еиҵыхны, шәгәы ҭгәырӷьаауа, иреиӷьу аколлектив аҿы сыҟоуп. Сара сахьырҭаху сыҟоуп, сара иахьсылшо сыҟоуп ҳәа шәҳәартә еиԥш агәалаҟазаара шәыманы шәҟалааит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсуа радио коллектив рыхьӡала иҩыз адныҳәаларатә шәҟәы рнапаҿы ирыҭан. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы излаанацҳауа ала, мшаԥымза 1 инаркны 20-нӡа ареспублика аӡиақәа рҿы ашәиаҟь, камбала ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ акра азин ыҟаӡам. Ари аԥҟара еилазго ахара ԥсадыршәахоит. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит алада мрагыларантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит, ҭыԥқәак рҿы ашьыжь амш шәшьуеит, анаҩс еилгоит, аҳаир қәыӷәӷәара шыҟац еиԥш иаанхоит, аԥшаласра маншәалоуп. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 21, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда ҽынла 22, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 21, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц ҽынла 24, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит, амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 21, уахынла 16 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 21, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 20, уахынла 16 градус ыҟоуп, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 25 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа. Амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла 23, уахынла 15 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 23, уахынла 16 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра араҟа 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп, аҳаир қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.